رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Вай доьшуш долу жайни тӀехь «Вакъафатун тарбавийя» олуш долчу оцу декъана чу доьллира вай, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь даӀват ЖухӀрунга даьллачу хенахь, цигахь асхьабашка кхаьчна долуш долу халонаш а, церан асараш а, церан сунанаш а дуьйцучу. Цунах болуш болу пайданаш, яъни фаваидаш бохург ду, пайда, хӀоранна гуш берг бац пайда, яъни бохург ду пайда. Пайда аьлча даимна цхьа рибхь, са еш, ахча карадогӀуш, дика вехаш, яъни оцу тӀехь адамо пайда бохург, адаман пайдехь хӀун ду дац, яъни вайн гуччохь дерг иза дац пайда кхочуш долу. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم». Герга ду шуна цхьа хӀума ца дезаш хила, и шуна дика а долуш. Амма цуьнца хаьа вайна, вайна ца дезаш, вайга кхаьчна долу хӀума а вайна ваьшна дика дуй, АллахӀа бусулбачу нахана цхьана хӀуманна тӀехь зе деш воций. ТӀаккха халонна тӀе вайга кхаьччи, яъни муьлхха бусулба стаге кхочуш йолу хало, АллахӀ Дала оцу стагера и къа дӀадайархьама бай, цуьнан даржа къа дацахь, масала, къа доцуш стаг ван вац, делахь вай бохург ду. Къа дӀадаккхар доцург а, цуьнгахь кхин хӀун пайда бу стеган даржа хьаладаккхар, яъни Далла гергахь кхин гӀоле хуьлуш, Дала ялсамани чохь даржа хьаладоккхуш ву иза, цуьнан хало мел кхочу. Цундела: «عسى أن تكرهوا شيئا», герга ду шуна цхьа хӀума ца дезаш хила, яъни хала долуш, Дала хӀара хала хӀума ду, суна хӀара хӀунда ду те бохуш, адам реза доцуш а долуш, «وهو خير لكم», и цуьнан дика а долуш. Масала, дуьнен тӀехь цхьайолу цамгарш а хьалаьцча, стагана цхьа цамгар кхета, дегӀ дика доцуш, денош догӀу цунна, оно хӀара суна хӀунда хили те бохуш. Тахана Ӏилманчаша, тӀаккха дуккха дуьненан Ӏилманчаша доказать дина, хийла цхьайолу цамгар, и цамгар кхетар ву, хьуна кхин хила там болуш йолу йоккхий цамгарш дӀа а йоху, яъни хьуна хир йолуш йолу йоккха цамгар хила герга дара хьуна. И жима кхетта йолу цамгар ву, и йоккханиг ца хуьлуьйтуш, яъни цунна дуьхьало еш хуьлу аьлла. Цундела Дала бохуш долу оцу аят гондӀа дуккха кхетамаш хуьлу. Ал-мухӀим, тахана вай чудоьлла долуш долу дакъа, цуьнгахь вайна пайданаш хӀун бу, масала, асхьабашкахьа, цаьрга кхаьчна йолу халонаш, уьш хьийзабар, даӀват гучудаллалц хилла ма дацара иза, яъни къайлаха долчу хенахь, яъни уьш таппел Ӏаш бара, амма бусулба дин гуччохь кхайкхо даьккхичи, Дела цхьаъ вар дийца даьлчи, эцна тӀом болабелира, яъни бусулбачу нахана дуьхьал. Делан суннаташ ду уьш, Делан, яъни закон ду иштта. ХӀунда аьлча Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вола а валале, цхьа а дош цо динца ала а алале, Варакъатас ала ма элирий цуьнга, хьо аравоккхучу дийнахь аьлла цуьнга кхайкхар дечи, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أو مخرجيهم», со воккхур ву цара ара аьлча, наӀам, ахь дуьйцург дуьйцуш цхьа а веана вац, и хьал шеца хилаза. Изанна кхузахьа, масала, иза муаллифо боху, Ахьмад Фарид, хьафизахуллах. قال الدكتور محمد البوطي, чо аьлла: «كان من الممكن», тарлуш дара боху, «أن لا يأمر الله رسوله», АллахӀ Дала шен элчане омра ца дан, «بإنذار عشيرته», шен тайпане цуьнга кхерам ло аьлла, «وذوي قرباه», шен гергарчу нахе, «خاصة», къаьсттина, اكتفاء, тоам бина боху, بعموم أمره الآخر, кхечаьрга дина долу омраца, яъни боху ду хӀинца хӀокхахь. فاصدع بما تؤمر бохуш ду. Хьайна тӀедиллинарг дӀакхачаде, яъни Ӏамма ду иза. Хьайна тӀедиллинарг дӀакхачаде боху АллахӀ Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайн рисалат дӀакхачаде. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа аьлча ваьлла вара къаьсттина юкъаметтера, وأنذر عشيرتك الأقربين аьлларг дарий, хьайн уггар гергарчаьрга кхерам ло аьлла, первый. Эццахь боху Рамадан боху иза. Хьайн гергара болуш болчу нахе, и дуьххьара дӀадолочу хенахь, дуьххьара хьайн гергарчаьрга ала аьлла, ийца олуш, общий алалуш ма дарий боху Дала. Делахь Дала уьш хьакъастийнехь, значит, цхьа хьикмат хила дезаш ма ду иза гахь, хӀунда аьлча просто так аьлла Къуръан чу цхьа хьарф дац, цхьа хьаьрк яц. Яъни хӀора а шен хьикмат долуш, шен маьӀна долуш ду цигахь. Иза и къастдар хӀун дара боху? إذ يدخل أفراد عشيرته. Цуьнан тайпана болуш болу хӀора, وأنذر عشيرتك الأقربين аьлла, цуьнан Ӏашират общий, بما تؤمر бохуш, кӀел ма боьлху уьш а боху. وذوو قرباه, цуьнан гергара берш юкъа боьлху цига. في عموم الذين, оцеран массарна и даржа дарехь къамел, سيصدع أمامهم بالدعوة والإنذار. Нахана даӀват дарехь, кхерам баларехь, царна хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхайкхор долуш долу хӀума, цаьрга а ма хуьлу бохуш, къаста ца бичи. فما الحكمة؟ ТӀаккха хӀун хьикмат ду, хӀун мудрость ду цигахь боху? خصوصية الأمر بإنذار العشيرة. Гергарнаш къаьсттина тайпане де аьлла хьехам. فأدنى درجة في المسؤولية. Стагехь хьоьгахь йолуш йолу масъулият уггар лахара даржа хӀун ду? Минимум вай аьлча, хьуна тӀехь дерг хӀун ду? هي مسؤولية الشخص عن نفسه. Стаг ша-шен дер кӀелхьардаккхар. ХӀинца вай дуьйцуш дерг ду иза лакхахь. Яъни хьуна Дала тӀедиллина доцуш долу хӀума ала аьлла, я дан дина, я къа дичи, масала, хьуна хьайна дуьсуш долу хӀума ду иза. Уггар лаххарчу барамехь бусулба стагана тӀехь дерг хӀун ду? Шен дегӀ жоьжахатех кӀелхьардаккхар. Нахах отвечать ца дар, нахана хӀумаш ца дийзар, хьайх жоп делчхьана хьо валар. Уггар кӀезиг дерг ду иза. Адна даража ю боху цуьнан, минимум. Цул тӀаьхьа, ومن أجل إعطاء هذه الدرجة حقها, оцу даржан уггар лахара даржа хӀун дара? Яъни ша-шен дегӀ лардар, кӀелхьардаккхар дара. Цуьнан хьакъ дӀадалархьама, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, استمرت فترة ابتداء الوحي, вахьйу доладаран хан лаьттира боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. تلك المدة الطويلة, еха хан, التي رأيناها, вайна гина йолу, яъни 3 шо дара-кх иза. Цхьаьнгге кхайкха а ца деш, нахала а ца доккхуш, шен цхьа и дин иман тӀедуьллур ду, яъни иман дуьллур ду цо, и дин дӀахьур ду цо аьлла хета-хетачуьнга бен элчано, Ӏалайхиссалам, даӀват а ца деш, хьалхара 3 шо дӀадахара-кх, дахарий? Яъни даӀва сиррия. Оцу кхаа шар чохь, яъни цуьнгахь хӀун дара боху хӀинца хӀокхахь? Цуьнгахь, оцу фатрангахь, оцу еха хан ма ю 3 шо. أي ريثما يطمئن محمد صلى الله عليه وسلم, пайхамара, إلى أنه نبي مرسل, ша элча, Дала ваийтина пайхамар вуй хаарца тоам болуш, я дегӀ чӀагӀдеш, талуш, яъни дегӀ нисдеш, я кхин, وأن ما ينزل عليه إنما هو وحي من الله, АллахӀ Делера и вахью дуйла а хууш, АллахӀ Делера и вахью хиларца шен синтем болуш вехаш вара иза. فيؤمن هو بنفسه, ша шен дегӀаца и теша а теша, нахе теша бохуш вац, хӀинца нахе иман дилла бохуш вац, иштта цхьа хан дӀаяхара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. أولا, дуьххьара. ويوطن ذاته, шен дегӀ чӀагӀдеш цо, لقبول كل ما سيتلقاه, тӀаьхьа шега тӀедогӀур долу вахьюнаш дуй, من مبادئ ونظم وأحكام, хьукманаш, низамаш, мабадиъаш вай ислам, яъни, уьш тӀе а дахкале, хьалха Дала цкъа кечвеш вара, чӀагӀвеш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. أما الدرجة التي تليها, цул тӀаьхьа догӀуш долу даржа хӀун ду, яъни, мархьалат ма ю, я цу хӀуманна цкъа хьалха 3 шо, юха цул тӀаьхьа 10 шо, юха иштта, марахьилаш ма ю, бусулба дин доладалар. ШолгӀа, أما الدرجة التي تليها, цул тӀаьхьа догӀу даржа хӀун ду бусулба стагана? فهي مسؤولية المسلم, бусулба стеган, цуьнан масъулиятал хилар ду, عن أهله, шен куьйга кӀел болчу. وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Шу хӀора Ӏу ву, шуьга хӀора шен Ӏуьналлах хоттур ду аьлла. Яъни адна даржа хӀун ду? Уггар лахара даржа стагана тӀехь дерг. Шех жоп далар цхьаннах. Ша шен дегӀах жоп далар. ШолгӀа дерг хӀун ду? Шен доьзалх, яъни усратах. И бахо шолгӀа долу даража хӀун ду? مسؤولية المسلم عن أهله, шен охӀланах. ومن يلوذون به من ذوي قرباه, цуьнан уггар гергарчун гергарлонан чу богӀуш берш бу. وتوجيها إلى القيام بحق هذه المسؤولية, хӀокху масъулияте, яъни и цуьнан хьакъ кхочушдалахьама, خصص الله الأهل والأقارب. АллахӀ Дала цуьнга охӀлане: «وأنذر عشيرتك الأقربين», хьайн уггар гергара тайпане кхайкха аьлла, шолгӀа шен куьйга кӀел бохуш, шен тайпаналле, шена чу бохуш, яъни гар чу бохуш болу нах. ШолгӀа дерг и долу дера, и дуьххьара и тӀедиллинера цунна боху шозлагӀа. Хьалха цкъа шен Дел чӀагӀдина, шолгӀа цуьнан гергарчу нахе кхайкхам барца. «بضرورة الإنذار والتبليغ», яъни кхерам балар а, даӀват дар цаьрга, и тӀедилларца, «بعد أن أمر بعموم التبليغ والجهر به». Массаьрга дӀа а аьлла, и нахала далале хьалха шен чохь болчаьрга даӀват дайтира цуьнга Дала. «أما الدرجة الثالثة», кхоалгӀа дарж хӀун ду хӀинца? «فهي مسؤولية العالم عن حيه». Яъни АллахӀа гойтуш дара элчанехула, Ӏалайхиссалам, кхиболчарна, иза тахана вайна, бусулбачу нахана дерг ду иза. Хьалха, уггар хьалха хьо нисвалар. Цхьанне дега нисло алале, цкъа хьо нисвелла хила вуьйш ма ву. «كيف يستقيم الظل والعود أعوج». ШаӀиро ма аллара: «كيف يستقيم الظل», ӀиндагӀ нийса муха хир ду, «والعود أعوج», хьалдаьлла дитт гар хилча. Яъни раз яьккхина дечиг дӀайоьхна, яъни, масала, бӀа баьхна, цхьа богӀам раз баьллина, ӀиндагӀ нийса хила лаьа хьуна. «كيف يستقيم الظل». ӀиндагӀ нийса хуьлийла ма яц богӀам галбаьлла болуш. Иза бохург ду, хьо галваьлла волуш нах хьоьца нислойла ма яц. Иза аввал шай даӀи волчуьнгахь, дин даржо луучуьнгахь, мутаӀеллимехь, уггар хьалхара дерг хӀун ду, шен дегӀ, дуьххьара шен дегӀ лардар. ШолгӀа шен охӀла, шен гергарнаш. КхоалгӀа дарж хӀун ду? «فهي مسؤولية العالم». ХӀинца хӀара уже Ӏелам стаг валахь, масала, цхьана хьаййингахь. «عن حيه», шен кӀоштахь, яъни шен районехь. Ӏелам стагана тӀехь дерг ду, «أو بلدته», я шен бахьар, яъни шен шахьар чохь. Я шолгӀа, «ومسؤولية الحاكم», яъни куьг карахь долуш волу хьаьким. Цуьнан масъулият ду иза, «عن دولته وقومه», я шен чохь волу пачхьалкхах, шен къомах. «وكل منهما», цу шиннах хӀора а боху, Ӏелам стаг я хьаким волуш волу и ши стаг, «ينوبان في ذلك», оцу балхехь, «مناب رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамар меттахӀуттуш ву, яъни меттахӀуттуш боху ду, даража тӀехь а, рисала тӀехь а, оцу минехь боху дац иза, пайхамаре, Ӏалайхиссалам, тӀе муха диллина Дала жим-жим, жим-жим, оцу кеппара хьалакхаьчна ду и дарж боху, кхоалгӀа даржехь. Вай мила ву? Ша нисвелла, шен доьзал, тайпа нисделла, цул тӀаьхьа наха дӀахӀоттийна, цхьана Ӏелам стаг ву аьлла шен хьаййингахь. Оцу хьаййингахь волуш волу, оцу районехь волуш волу Ӏелам стаг, цунна хаа дезаш ду, ша хӀун дийца деза. Я тахана вай долу цхьаболчара санна цхьа хьехам яц, бой дуьнене дӀа а башина, цара массара цхьаъ дуьйцуш. Яъни массара цхьа тема йийцар дика ду, но цхьа хӀума яздина, и чудиллар иза уже пропаганда. Бусулба дин даржадар дац и, бусулба дин ара а яц и, цхьана стага шен шубухӀат, шена лууш дерг, шен иттибаӀул хӀава, цхьана хӀуманна тӀе а яздина, массанхьа и декаде, яъни иза фахмун хатиъ, доьхна ду иза. ХӀунда аьлча, оцу хьаййингахь волуш волу, хӀокху районехь Ӏаш волу стаг, я хӀокху юьртахь, яъни хӀора юьртахь шен ишкалаш ю, цхьана юьртахь малар дукха ду, вукху юьртахь зина дукха ду, вукху юьртахь хӀара дукха ду, вукху юьртахь вер дукха ду, яъни хӀора шен-шен хьаййингахь шен-шен проблемаш ма хуьлу оцу нахехь, биъате хьаьжжина, я оцу меттиге галъяларе хьаьжжина. Иза оцу волуш волчу имаман чул дика цхьанне хаа дезаш дац и. Цигахь долуш долу хьал цо хӀун дийца деза. Цо цигахь лечить ян езаш яра, хӀунда лор санна ма вуй ша Ӏачу меттехь. Иза хӀокхахь дегнийн цамгарш лечить ян езаш ву, хӀара кардиолог хила везаш ву. ХӀара ваха а вахана, вай ухо, горло, нос валий хӀокху кардиолог кабинет чу. Яъни, مش معقول олу-кх. Яъни, хьекъале хӀума дац иза. Яъни, цо нийса дийр дац царна дарба. Цундела вай хӀора дийнахь, хӀора дийнахь вай адам талхар, галдалар, гӀиллакхаш галдовлар, адам амал йохар, и хӀун ду? Назначение нийса еш йоцуш ду. Яъни, оьшуш долу дарба дац дӀакхочуш адамийн. Иза хӀокхахь и кхо мархьала кхо хӀунда дийци? И пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и тадарруж муха яра, хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа, оцу кепара тӀаьхьа ду иза боху адаманна. Яъни, хьо Ӏалим стаг хьо вацахь, хьо хьаким вацахь, хьуна тӀехь дац даккхий хӀумаш. Къомах жоп далар. Яъни, хьай районах жоп дала гӀертар, хьуна тӀедиллина ма дац, хьо Ӏелим стаг вацахь, хьо хьаким вацахь. ТӀаккха хьуна тӀехь дерг хӀун хуьлу, масала? Адна дарж хьайн дегӀ, хьайн хӀусам, хьайн чоь. Яъни, Дала ца магийначух кӀелхьардаккха гӀортар, жоьжахатех кӀелхьардаккха гӀортар. Тахана хӀора а ма вац нахана хьехар дан, нахе диканиг де олуш верг шен чохь нисделла хӀума долуш. Яъни, чохь мел долу хӀума таделла долуш, шен чохь и даӀват дӀакхаьчча. ЛаӀалла, яъни, наггахь хуьлу Ӏала нудра. Яъни, хьехам беш верг, и хьехар дуьйцуш верг, нахе дин дуьйцуш ву, шен чохь цхьа хьиджаб лелош йоцуш. Масала, нахе хьиджаб дилла бохуш. Я шен чохь, масала, ара а волий нахе хьарам дерг ма леладе бах, хьан чохь хуьлу иза. Тахана вай санна дуй, дукха хьолахь вай нахе дика хӀума де олу, но хьан чохь вон хӀума дӀадаьлла ца хуьлу. Иза ахь хьайн чохь беш оццул дукха болх бац арахь санна, значит. Иза вай масъулиятан уггар хьалха хьайн дегӀ, юха цул тӀаьхьа хьайн доьзал, гергарнаш, хьайн елахь, кхин дехьа. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара болх болалучу хенахь, في أول الأمر, эр ду-кх вай, даӀват долалуш, бусулба дин даржо долалучу хенахь, асхьабаш, цуьнан гондахь болуш, цигахь цхьа даӀи волуш, биснарш мадӀувш болуш хилла дац. Яъни бохург ду, элчано, Ӏалайхиссалам, цхьамма хьехам беш, кхин цхьа хьехам боцуш хилла дац. Хьатта иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, على الإطلاق, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа даӀи, массо а хӀумангахь масал и долушехь, цуьнан сахьабаш ма хилла и дийна а волуш даӀват деш, цуьнан гондахь. Яъни и волчу вахьа а хевшина ца бина цара цхьаммо, хӀунда аьлча Пайхамар волчохь, Ӏалайхиссалам, цхьаммо дош ала хьакъ ма дац, хӀунда аьлча Къуръан, вахью шена тӀедуссуш верг, шарӀ деш верг и волу дела. Амма цо аьлла долуш долу хӀума, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаш даржош дара иза. Уьш дӀа а боьлхий, цхьа кӀеззиг цуьнца Ӏийнарг, кӀира даьккхинарг, бутт баьккхинарг дӀа а воьдий, дуьнене дин кхайкхо ма вода. Яъни къамел дукха дора цара. Хьо тахана хутӀбашка хьаьжча, церан ваӀазанаш, церан хьехамашка хьо хьаьжча жайнашкахь. Яъни сахьабаший церан цхьа могӀа, ши могӀа, уггар дукха сов даьлча хьехам кхо могӀа, биъ могӀа, кхин дукха ца хуьлу церан къамел. Яъни и хӀун хьехам хилла тахана, кхаа дашца, кхаа могӀанца хӀун дуьйцур ду вай? Вай дийна ца хилла царца сахьташкахь дийцча, вайна хала ма ду хӀумане нисдала. Амма царна и кхо дош аьлчахьана, я могӀа бешчахьана бовлуш хӀунда хилара уьш? Берриг хьехам церан дахар чохь бара. Амма цаьрга хьаьжча тоьуш дара. Цундела аьлла ду иза. И сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, уьш муха нах хилла аьлча, уьш вист ца хуьлуш Ӏачу хенахь хьехам алсам муха хилара. Яъни, чем дукха къамел дочул а вист мел ца хуьлу хьехам алсам хилар. Яъни, цунах Ӏибрат дукха чӀогӀа йолуш, беркат дукха чӀогӀа долуш, царна хӀума дӀааьлча и дош, до того, эр ду-кх вай, твёрдый дош дара и ша, аьчках яьккхина киртиг санна. Яъни, аьлла всё, кхин дац. Оццул тешнарш бара уьш оцу динах. ХӀунда аьлча, тахана, масала, Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, маттана говза ца хилла боху иза. Хьехам бан хьалаваьлча, маьждиг чохь къамел далуш ца хилла цуьнан говза волуш. Амма цо хьала а ваьлла, хӀай бусулба нах, аьлла, ши-кхо дош аьлла, вахьа воьжча, тоьуш дара адамашна. Цо аьлла долу ши-кхо дош. ХӀунда цуьнан дахар царна вевзаш вара царна мила ву. Яъни, аввал даӀва цуьнан дегӀахь дара. И Ӏусман хьала а ваьлла, Ӏусман ма ву иза, массарна вевзаш волу Ӏусман бин Ӏаффан. Цо аьлча, айюхал ихва аьлча, цо, масала, хӀай сан вежарий, ламаз ма диталаш аьлча, и хезна волуш волу цхьана бусулба стаг цкъа а ламаз дуьтур дацара. Яъни цо аьлла долуш долу омра, иштта чӀогӀа дара церан. ХӀунда къамел дукха дина дела дацара иза, Ӏамал дукха йина дела дара. Ӏамал дукха яра церан, къамел кӀеззиг дара церан. Тахана хӀун ду? Къамел инзаре дукха ду, уггар хьалха сацахь. Къамел дукха ду, Ӏамал акъал, акъал хьага Ӏамал ю. Иза натижа, цундела вай иштта йогӀу. Натижа йоккха ма ца йогӀу, яъни татбикъ шен дегӀаца царна хилчахь, уггар хьалха ша хилчахь нисвелла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара хьо церан вай хӀинца тахана йоьшуш йолу сирате хьаьжча, вайна карадо уьш берриге цхьа куьг долуш санна, цхьа дегӀ долуш санна. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта кхиийна ма бара уьш. Бусулба дин كالجسد الواحد, цхьана дегӀе тера ду, إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дегӀ, хӀара ислам дин, бусулба нах цхьана дегӀе тера бу шуна. Масал даьлла, уьш иштта хила а хилла, хьо сирате хьаьжча, тахана цецволу хьо, тамаш бо ахь, дерриге дегӀ санна бара уьш. إذا اشتكى منه عضو, оцу дегӀах цхьа меже лазъяьлча, تداعى له سائر الأعضاء, кхин йолу меженаш сингаттаме йолар, بالسهر والحمى. Яъни сингаттамций, хоршаьрций. Хьан кхел лазъяьлча хаьа хьуна, дерриг корта, ши бӀаьрг, куьйгаш, дегӀ кӀадделла хуьлу хьан, хьан дог лаздаьлча, цу тӀехьа массо а меже кхераделла хуьлу хьан, я ког лазбаьлча, синтем дерриге дегӀе дӀакхочу хьан синтем бара. Оцу кепара бусулба нах хӀетахь дерриге цхьа дегӀ санна хилла. Цхьа дегӀ санна. Амма тахана хӀора тобанаш, тобанаш, тобан чохь тобанаш, ячейкаш, юха, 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 вай, ягарйина вер воцуш, цхьа мотт буьйцуш, цхьа дин дуьйцуш, цхьана жамаӀатца ламаз деш, цхьана тобанца болуш болу нах, цу юккъахь хуьлу эзар тоба. Яъни хьаьнга хӀун дан деза, ладогӀа деза ца хууш, къамел дукха ду, Ӏамал кӀезиг ю. Церан Ӏамал дукха яра, Къамел чӀогӀа кӀезиг дара церан. Цундела царна тоьаш дара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, кӀира даьккхина дӀавахча дуьнене хьехам бан. ХӀунда церан дахарехь дара и масал. Просто так къамелаш дан уьш дӀабоьлхуш хилла, цу хенахь мел говза нах хилла, уьш мотт болуш. Хьан боху, шаӀирш базарахь дӀа а хӀуттий, шиӀран царна, причём поэзица, сачӀа Ӏеш, адам цецдоккхуш. И хӀума эца веанарг ша хӀунда веана а ца хууш, базарахь сарралц лаьттий, цӀа а воьдуш, ванах, ладоьгӀна ваьлча цуьнан представлени чекхъяьлла, Ӏуьйранна хьан вогӀий, сарралц цхьана хӀуманна тӀе хьовсуш бац уьш, цхьана хӀуманна тӀера йоьшуш дац, цхьаьнгара Ӏамийна дац уьш, шен коьрта чу, шаӀир. Ӏуьйранна дӀахӀуттий, Ӏаржъелла боданехь нах дӀасабахалц речъеш, яъни, шиӀр йоьшуш. ТӀе вогӀу-вогӀучунах куьцах лоций, ахча дега вагӀахь, цунна хаста вой, вой, киснахь мел ерг ша эца веанарг ахча, шаӀирна вахьа а кхуссий, дӀавохуьйтуш, яккха а хууш, оццул говза нах ма барий уьш. Яъни, церан говзачу къамеле ладугӀур ма дара наха, къамел оьшуш уьш хиллехьара. ХӀан-хӀа. И говза болуш болу, и шаӀирш кагбинарг, и ерриге церан йолуш йолу шиӀр, церан матта говзалла, ерриге: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Доцца дош дуй? Ала ла илаха иллаллах, декъала хир ду шу. Оцу дашца элчано, Ӏалайхиссалам, эшош бара уьш, яъни Къуръан, суннат, конечно, цуьнца гӀорасиз бина уьш Дала. Делахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дукха деш бацара цаьрца. Пайхамарий, асхьабаш. Доцца дара церан къамел. Амма цара еш йолу Ӏамале хьовсуш бара уьш. ШаӀир хьан а веана дуьйцуш верг дукха верг ша дуьйцург деш ма вац иза. Цо дуьйцуш мел долуш долу къамел далахьара ма, яъни, муха хир бара? Яъни, цундела ма бу шуӀарааш нийсалиг, яъни, шиӀр зам яц, даимна шиӀр, яъни, бусулба шиӀр а ю, цуьнан шен шуруташ ю, условиш хӀиттина. Амма харц луьйш, пуьчаш буьйцуш, доцург дуьйцуш йолу шиӀр Дала царна кхерам луш ШуӀара сурат чохь. Яъни, АллахӀ Дала жоьжахати багорг хилар, шайтӀанаш царна васвас деш хилар, шайтӀанийн гӀоьнчий доттагӀий хилар. Къуръан чу билгалдина вайн шаӀирш, поэташ. Уьш муьлха поэташ бу? Бусулба дин доцуш, кхидолуш долу хӀуманаш, харцо, ширк, боьхалла, яъни шаьш деш доцург дуьйцуш берш шаӀирш бу уьш. Бусулба динехь Хьассан бин Сабит санна, КаӀб санна, кхин шаӀирш ма хилли, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай, я Хьассан!» ТӀетаӀе, Хьассан бохуш, яъни маьждиг чохь цо царна шиӀр раддечу хенахь, шиӀран царна Амин Жабраил малик даийтина хьуна Дала гӀо дан бохуш. Яъни, Амин Жабраил малик гӀо деш ду хьуна, я Хьассан, тӀегӀийталахь царна бохуш. Къурайшашна раддеш, шиӀран царна Хьассан бин Сабит, радияллаху Ӏанху. Кхин а дуккха а ма хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шаӀирш. Ислам дин хастолуш, бусулба дин царна шолуш. Иштта йолуш йолу шиӀр мазмум яц, мазмум ерг ша деш доцург, шайгахь доцуш долу кицаш дийцар, масала, цхьа тайпанаш хестош, Ибн Ум Кулсум санна, яъни Ибн Кулсум. Цуьнан муӀаллакъаташ юкъахь ахь шиӀр ешчи, церан тайпа санна дуьненахь хила дезаш дац, яъни цо шен тайпа хесточу хенахь. ألا لا يجهلن علينا أحد فنجهل فوق جهل الجاهلين. Цхьа а да тхуна Ӏовдал ма волийла, хӀокху дуьнен тӀехь тхол Ӏовдалш карор дац шуна, аьлла, шаьш хьерадевр ду бохург ду цуьнан шайна цхьа хӀума хилахь. Шаьш хӀорда тӀедоьлча, и хӀорда гаттало шайна шайн хӀордкеманаш дукха долуш, яъни хӀорда тӀехь цхьа а меттах ца валалуш, уьш дукха хила, мел хила безар уьш. Яъни, إذا بلغ الفطام منا صبي تخر له الجبابر ساجدين. Яъни, тхан 15-ра ма даьллинехь бер шайн тайпана юкъахь муьлхха хӀума, хӀокху дуьнен тӀе уггар чӀогӀа ву боху паччахь сужуд деш охьавужу цунна. СубхьаналлахӀ, бан ма бац уьш иштта. Цо хестадо и шен тайпа. Изан и шиӀр мазмум ерг ю иза, муӀаллакъаташ шуьцан шиӀр. Изан и санна долуш долу оцу шаӀиршна юккъахьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш хьа а баьхкина, цара цхьана дашца ерриг шиӀр а йой, хӀунда хӀокхара олуш долу дош мел тоьрда ду, вукху адамашна гуш ду, амма цара бохуш дерг дукхах дерг къамел ду иза. Тахана дерриг санна. Тахана дуккха а хьо хьехамча хила лаахь, хьо ваӀиз хила лаахь. Хьуна дуккха Ӏулумаш ма ду, Къуръан Ӏамийчахь, суннат Ӏамийчахь, хьадис Ӏамийчахь. Жима говза моттий, нехан машаӀиршца жима ловза хьуна хиъчахьана, наха ладугӀур ду, хабар хир ду, делахь асар хир яц цхьанний. Яъни, адам уммат нислур дац, адам хьо нисдала лууш валахь, уммат нисдала лууш валахь, кхачаме хӀун ду стагана, и шен дахарехь хилар ду цо дуьйцуш дерг. Ахь айхьа деш хилчи, тӀаккха и ладогӀар ду-кх хиларца. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дӀакхачийна долуш долу даӀват, шен дахар чеккхенгахь, чеккхенгахь, ша вала герга ваханчу хенахь бен аьлла ма дац асхьабаша: «هل بلغت؟» аьлла, ша дӀакхачийний шуьга дин аьлла. Дахар юьххьехь ца аьлла, цо дахар юккъахь ца аьлла, ша дин дӀакхачийна. Дахар чаккхенгахь ша вала беттанаш диссинчу хенахь аьлла ду-кх цо, дуй? هل بلغت؟ Ша дӀааллий шуьгара ша долу дин? بلى يا رسول الله, аьлла. اللهم فاشهد, я АллахӀ, тешо хьо. Хьаджатул вадаӀ, цул тӀаьхьа беттанашкахь вай ма ца ваьхна, элча, Ӏалайхиссалам, масех баттахь. Иза тӀаьххьара цо и алар хӀун ду, ша шуьга дӀакхачийна боху. Ша шен дахар гайтина шуна, иштта даха деза шу. Дахар хӀара ду шуна. Хабар дац шуна дахар. Дахар, дахар. Яъни адамийн дахар муха ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дахарца, сахьабаша шайн дахарца гайтина иза. Уьш бу уьш, нехан дахаре хьалхийцинарш бу уьш. Тахана мел дукха къамел дичи, хьо нахана цхьа хӀума предлагать деш хилча. Яъни, мича хӀуманца адамаш тӀехьоьхуш ду ахь цу хӀуманна. Хьо нагахь имам хила лууш валахь, إذا أردت أن تكون إمامي فكن أمامي. Олу Ӏарбоша. Хьо шена имам хила лууш валахь, суна хьалха хилахь, яъни, суна хьалха дӀагӀо ган гойтуш. Айхьа хӀун дан деза? Къамел, къамел ма ду. إذا أردت أن تكون إمامي فكن أمامي. Хьо имам хила лууш валахь, хьалха вала тӀаккха. ДӀагайта тхуна и некъ. Мича некъе кхойкхуш ду ахь тхо? ХӀун де бохуш ду ахь цуьнга? Яъни, мужаррад къамел ду нахана, или пустой лергаш лоьхуш ву стаг цхьа ладогӀийча. ХӀан-хӀа. Иза къамел хуьлу цуьнах, лергел тӀех ца долу иза. Даг чуьра арадаьлла къамел, даг чу дӀакхочу иза. Изана АллахӀ Дала вайн ламазехь тӀедиллина, масала, хӀора ламаз тӀехь, хӀора ракаӀатехь Фатихьат деша. И ца деш ламаз ца хуьлуш. Иза оцу Фатихьатехь Дала вайн тӀе хӀун диллина? Шега дехар. إياك نعبد وإياك نستعين аьлла вай дин чохь чӀагӀделлачул тӀаьхьа, тавхьид тӀехь чӀагӀделлачул тӀаьхьа, АллахӀа вайга шегара хӀун лаха боху? اهدنا الصراط المستقيم. Нийса хир болу некъ тӀе нисде ахь тхо. Сиратул мустакъим, нийса хир болу некъ. Ахь цу тӀе Деле доӀа дарца, тахӀаджуд дарца, Ӏуьйкъина гӀаттарца, дехарца бен, шашха нислуш ма вац оцу некъа тӀе. صراط الذين أنعمت عليهم. Айхьа ниӀмат делла болчу некъа тӀе нисде ахь тхо. НиӀмат делларг хӀун ду? Яъни, تفسير الآية بالآية вай хьаьвсича. Аятца ахь аятана тафсир хьо догӀуьйтучи, ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Дала Къуръан чу муха аьлла? АллахӀана муьтӀахь хилларг, шен элчанна а муьтӀахь хилларг, яъни АллахӀана муьтӀахь хилларг мила ву? Къуръанца Ӏамал еш верг ву, элчанна муьтӀахь хилларг, оцу элчано деана Къуръан, суннатца Ӏамал еш ду. Нийса Ӏамал ю-кх иза. Иза فأولئك, уьзуш боху, Дала бохург деш, элчан суннат тӀехь беш. فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم, Дала шайн ниӀмат деллачарах хир бу уьш. Иза Дала ниӀмат деллачарах, أنعمت عليهم дехьа тхан бохуш, хӀора ламазехь доьхуш ма ву. НиӀмат делларш муьлш бу тӀаккха Дала? من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Диъ дакъа дагардина-кх цигахь. Пайхамарш бу уьш, бакъдерг дуьйцуш бакъонна тӀехь берш бу уьш, Делан некъахь дин даржош хилла шахӀидаш бу уьш, والصالحين, дика нах бу уьш. Царах цхьаъ хила хьайн. Яъни вай тӀаккха. Хьо أنعمت عليهم, айхьа ниӀмат деллачу некъах дехьа тхо бохуш хилча, хьо муьлхачу некъа тӀехь ву хьо? من النبيين, суннат тӀехь ву хьо набийинаш, я сиддикъин, бакъонна тӀехь ву хьо, والشهداء, я дин хӀоттош, дин даржош ву хьо, والصالحين, я салихь ву хьо. Яъни хьайн дакъа муьлхарг ду хьан, хӀора ламаз тӀехь ахь доьхуш ду. Иза вай лаа дезаш дерг и ду-кх дуй? Юха Дала вайга дӀадаккхийтина: غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Тиллачарах ма де ахь тхо, айхьа оьгӀазло йинчарах ма де ахь. غير المغضوب عليهم, хӀора дийнахь ма олу вай, оьгӀазло йинчарах ма де ахь тхо. ОьгӀазло йинарш муьлш бу? ЯхӀудаш бу уьш. ЯхӀудаш. ХӀора дийнахь царах тхо ма де ахь, хӀунда олуш ду вай? Яъни, хӀума хила герга хилча олуш ма ду, оцу нахах ма де ахь тхо. Маца хир долуш ду яхӀудия? علم بلا عمل. Шорта хӀума Ӏамийна ахь, Ӏамал еш вац хьо цуьнца. Ӏеламчу наха боху, иза яхӀудиях ду иза. ХӀунда? اليهود كانوا يعلمون. ЯхӀудаш хӀинца вай доьшуш долу Бакъарат тафсирехь а гуш ду-кх вайн, дуй? Ша мел долу хӀума хууш бацара уьш. Ша дерриг хаа а хууш, цуьнца Ӏамал еш бацара-кх уьш. Ӏилма Ӏама а дина хьо цуьнца Ӏамал еш вацахь, وفيه شيء من اليهودية. Жуьгтичу хӀума ду иза, жуьгти хӀума. ХӀунда? وكانوا يعلمون. Вуно дика хууш бара уьш. سمعنا وعصينا, хӀун элира цара? Тхуна хезна, хаьа тхуна, делахь Ӏеса ду тхо. Тхуна ца лаьа и лело. И ша долу бусулба дин, АллахӀ Дала шайга ваийтина Муса, цуьнан дин дукха дика хууш, пайхамар сифаташ довза а девзаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша мел дерг хууш бара жуьгтий, делахь Ӏамал еш бацара уьш шайн Ӏилманца. Иза гӀайрил магӀдуби Ӏалайхим, оьгӀазло йинчарах ма дий ахь тхо жуьгташха. Иза ахь Ӏилма Ӏама а дина, цуьнца Ӏамал ца ечарах ма дий ахь тхо аьлча санна хуьлу кхин дӀа, хуьлий? ХӀунда Ӏилма а долуш, цуьнца Ӏамал ца йийриг жуьгташка тера волу дела иза. ХӀунда жуьгтий ма бу ша дерриг хаа хууш, цуьнца Ӏамал ца еш берш. Валаддаллин. Тиллачарах ма дий ахь тхо боху вай, хӀора ламазехь. Тилларш муьлш бу? Насараш бу уьш. يعملون ولا يعلمون. Ӏамал йо цара, хууш бац уьш. Цхьа Ӏилма дац цаьргахь. يخترعون من أنفسهم. يعني من أنفسهم, шайн догӀмашкара шаьш шайна дин дина Ӏаш бу уьш. АллахӀ Делера шайна цхьа билгало йоцуш, Дала шайга де аьлла Ӏибадат доцуш. АллахӀ реза ма вац ша де аьлла долу Ӏибадатний бен. Шайга шайгара Ӏибадаташ юкъа а дохуш, цара Ӏибадат дина بلا علم. Иза бусулба стаг Ӏилма а ца хилча, Ӏилма а доцуш цо еш йолу Ӏамал, فيه شيء من النصرانية. Ӏилма а долуш цуьнца Ӏамал ца яхь, فيه شيء من اليهودية. Иза тӀаккха тӀаьхьа дерг хӀун хуьлу бусулба стагана? Ӏилма Ӏамадар, цуьнца Ӏамал яр, и даржадар. Ӏамадар, Ӏамал яр, даржадар. Яъни ахь царах цхьа хӀума дӀа ма даьккхина, я яхӀудашна герга воьду иза, я насранашна герга воьду иза. نسأل الله العفو والعافية. Изан хӀокху даӀват, яъни хӀокху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват дар долар юьхьигах дуьйцуш ду вай. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀватах церан и дахар хилар вайна тӀегойту. Сумамат ибн Асал олуш цхьа сахьаби ву-кх, радияллаху Ӏанху. Цуьнан хьал муха хилла, ширк долу мушрик, ша мушрик волчу хенахь, керста волчу хенахь. Сумамат ибн Асал, иза шен къоман юкъахь Ямама олуш долу Наждера цхьа меттиг ю, йовзуш маъруф йолуш. Оцу Ямама меттера эла хилла ву церан. Дерриг гумо церан цуьнга дуьллуш воккха эла хилла ву церан. Цхьадолу риваяташкахь пайхамар вен веанера аьлла ду иза. Яъни хӀара нехан массо а Ӏарбой тайпанаш декъаделла, вовшах летараллаш ордин ша вен вина, нах паргӀат бохур бу ша. Цхьадолу риваяташкахь асхьабаша арахь йийсар вина хьавалийна аьлла ду цхьа сарият яханчохь. ГӀазоте бахана болу асхьабаш лаьцна новкъа. Ал-мухӀим, Бухари чохь деана хьадисехь, асхьабаш хьалаьцна вара иза аьлла деана. И Сумама ибн Асал, яъни хьалаьцна хьавалийначу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавехка иза аьлла, маьждиг чохь. Маьждиг чохь бовгӀан тӀе дӀавехкийтира. Яам ло цунна хӀора рожехь, хи ло цунна хьагвелча, шен дӀо ваха везаш волу метте а вахийти паргӀат. Шен гӀуллакх чекх ма даьлла дӀавохка ву. Ларвеш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а вахана, хӀун хета хьуна? Я Сумама. Яъни ша хьайна хӀун дийр ду аьлла хета хьуна? Цунна и муха гуш ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хезна ву цунна? Лераме ву элча, Ӏалайхиссалам, сий долуш ву элча, къинхетаме ву, цхьа а зулам деш вац иза стагана. Я Мухьаммад, ахь шена дика болх бахь, хьуна диканца бекхам бийр берг ву ша, яъни баркалла эр дерг ву ша. Ахь нагахь санна ша вехь, хьайх цӀий хьаьрчар ду хьох, яъни шен тайпана дуьтур дац, яъни кхерам луш ву пайхамар. Цара хьа а баьхкина, къаьхьа де дийр ду, шайн дукха нах бу шен тӀаьхьа, ша церан эла ву. Ахь ша вехь, хьайна эрна цӀий хьаьрчадо, ахь ша дӀавахийтахь, ша чӀогӀа баркалла эр ду. Амма хьо шех мах безаш валахь, шех чул дукха мах лур бац хьуна, ах чул лур ду хьуна ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьажа а хьожий, дӀавоьдура. Цу боху цхьа а, яъни, цунах цо беш болу кхерамах кхоьруш вац элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Я цуьнгара ахча даккха гӀерташ, цуьнан ахча оьшуш вац иза. Я цуьнгара хӀума а оьшуш вац иза. ШолгӀачу дийнахь юха хьавогӀу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун хета хьуна, я Сумама? Юха иза алара цо: «Я Мухьаммад, ахь вехь хьайна бале дер ду хьуна, яъни хьайна чӀир хир ю хьан цӀийнга. Ахь дӀавахийтахь, ша баркалла эр ду хьуна, хьайна ахча дезахь, ахча ду хьуна шен, ша лур ду». Юха ца кхетта и таг. Юха дӀавахара пайхамар. КхозлагӀа юха хьавеана. ХӀун хета хьуна, я Сумама? Я Мухьаммад, ахь дӀахецахь, хьуна баркалла эр ду ша, ахь вехь хьайх цӀий хьаьрчар ду хьо, ахь мах баккхахь, хьуна мах лур бу ша. Кхузза кхаа дийнахь лаьттина. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхо де дӀадаьлча хьавеана, и кхин ца кхетча, дӀавастала аьлла, дӀа а вастийна. Хьан луучохь дӀавоьду. Хьан луучохь дӀаву, кхин къамел ма дийшина. Хьан ахчанаш, хьан хабарш, хьан овла. Цецваьллера Сумама, яъни, шегара лууш дерг хилла ма дац, яъни, просто дӀа муха гӀо хьалаьцна йийсар винтар. ДӀагӀо, боху Элчано, أطلقوه, дӀахеца, дӀавохийта. ДӀаволла. Араваьлла маьждиг чу лаьтташ ву Сумама. Яъни, цхьа тӀаьхьа уьдуш стаг вац. Шена ма-луъу дӀаваха йиш йолуш ву-кх иза. СубхьаналлахӀ, цецваьлла и стаг. Иза гена йоцуш, цхьанхьа беша юккъе а вахана, дичча долчу наха къайла а велла, лийча а лийчина, юха хьа а веана. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиг чу шен хьехар деш, шен асхьабашна Ӏаш вара. Юханехьа чоьхьа а веана, Сумамат боху: «Я Мухьаммад», мохь тоьхна, дерриг асхьабаш бу хевшина Ӏаш. Берш кхуьнга дӀахьаьвсина. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». Ша тахана шахӀадат делла, яъни, бусалба шу ваша ву-кх. ДӀагӀо аьлла ма вара, дӀагӀо, дӀагӀо. ХӀан-хӀа, дӀа ца воьду иза, хьавеана иза. Яъни, оцу дийцарехь хӀун хьикмат ду? Цул тӀаьхьа пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шена хьаьж дар муха ду дийцийтина, Макка яккха а яккхале ду иза. Дуьххьара бусалбачу нахах къийла ду иза аьлла, дуьххьара лаббайк бохуш хьаьжцӀа чу вахана ву иза. Яъни, хӀинца бусалба нах чу бахаза болуш. Сумама цига дӀакхаьчча хенахь, цигахь бухахь болу къурайший, керста нах, мушрикаш, цара дуьхьал гулбелла, элира: «Я Сумама, хьайн дин-м ца хийцина ахь?» «Ца хийцина. Ша Дела цхьаъ вина-кх. Мухьаммад бакъ вина ша». «Вай, и вийр ву бохуш, чӀагӀонаш йинарг хьо вац шайна?» «ХӀан-хӀа. Цхьа а ма дийр дац ша-м галдаьлла. Ша оцу элчанца иман диллина Дела цхьаъ веш ву ша». ТӀекхетта цара вен хьовзийчи, царна юкъахь цхьана мушрико элира: «Аша хӀун леладо?» ХӀара-м Ямамера ма ву. Хьан мел дохьуш долу кху Макки чу кӀа кхагар дохьуш ма ду аша? «Валлахи, аша шайна луург де аша», аьлла, дуй биира оцу Сумама. Оцу ша Ӏаш волчу Ямама метте цхьа буьртиг кӀа догӀур ма дац шуна, элчано, Ӏалайхиссалам, шуна дохка аллалц. Яъни бойкот йира цо царна сразу, экономический блокада олу цунах. Оцу пайхамарна лаалц ша цхьа буьртиг кӀа духкур ма дац шуна, цу чохь ша эла мел ву. Яъни хӀун ду цо деш дерг? Бусалба дин лардан хӀоьттина иза дийнахь дуьйна дӀа, ша иман диллинчу дуьйна дӀа. Цуьнан хилларг хӀун дара? И хӀун бахьанаш ду цуьнан гайтинарг? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу хӀунда вихкина? ЦӀа чохь ца вихкина, подвал чу ца кхоьссина, коьрта гӀожмаш ца йиттина цуьнан, пыткаш тӀе итто ца Ӏиттина цуьнан, яъни маьждиг чохь адамаш юккъахь, асхьабаш дӀай-схьай лелаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гайтархьама цу стагана Ӏовдал стаг ма вац цара лаьцна. Хьекъал долуш, элий волуш, наха шайна хьалха а ваьккхина стаг ма ву, хӀун лело деза, хӀун дита деза а хууш. Нах шайн галдаьлларг цуьнга хатта а бохуш ма ву, цундела ма ву и церан эла. Гойтуш ву элча, Ӏалайхиссалам, шайн дахар, хӀара ду-кх тхан дахар. Хьо тхо дайа лууш ву, тӀом бан ву. Оха лелош дерг хӀара бен дац, хьо хьайн луург де хьан. Цунна гуш ду, уьш Ӏуьйкъина гӀуьттуш тахӀаджуд чохь деш ду ламазаш, цецвуьйлу цара. ХӀора дийнахь пхиуза кхойкхуш волу молла. Аллаху акбар, Аллаху акбар! Билал аз хеза цуьнан. Яъни, субханаллах. Лай верг, Ӏаьржа верг, кӀай верг, лекханиг, веханиг, лоханиг, берриш цхьана магӀарехь лаьтташ бу Аллахьна хьалха. Цхьатерра магӀаршкахь ламаз до цара. Церан дахар, церан бакъдерг дийцар, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна шен асхьабаша беш болу хьехам, шадерг хаза а хууш, оцу кхаа ден чохь Ӏийна ву и церан дахаре хьоьжуш. Пайхамар тӀе а йохуш, Ӏалайхиссалам, цунна хьехамаш беш вац. Гойтуш ву Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайн дахар хӀун ду. Амма Сумамас и муха дилла тӀаккха? Церан дахаре хьаьжна, и ду-кх бакъдолу дахар. Хьакъикъатан дахар и ду-кх. Ша муха вехаш ву? Шен пустой дахар. И санна долу бакъдерг ца хилчахь, и санна болу тешам ца хилчахь, и санна йолу уьйр ца хилчахь, асхьабаш вовшийн белабелла болуш, салам делла, вовшийн накъостий, берриг цхьа куьг санна чӀогӀа болуш, ламазехь болуш, къийсамаш боцуш. Оццул кхаа ден чохь всего лишь кхо де тоьъна цунна. Тахана хьовсийша, лераме бусулба нах. Вай тахана вайна Ӏаш долчу меттехь, маьждиг чу хьа а валийна, керста стаг дӀавихкича, кхаа дийнахь, хьуна кхаа баттахь иман диллур дарий цо вайга хьаьжна, вай дахаршка хьаьжна? Мел хийцаделла ду вай, вай дахарехь хӀун гайтур ду вай царна хӀинца, масала? Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун гайтина, нахана хӀун дахар муха баха беза? Тахана вай хӀун ду керста стагана гайта дахар? Дуьнен чохь, бакъдолчух, бакъдерг бен дуьйцуш доцуш дуй вай? Цкъаллиг цкъа вовшийн гӀийбат ца деш, вовшийн ларам беш, цхьамма цхьана стагана, бусулба вешина тӀехь хӀума аьлча, хьавел, и хӀун дара ахь аьлла? Ахь дуьйцург бакъ далахь, цунна дуьхьал гучудоккхур ду ахь, ахь дуьйцург бакъ дац, ахь дуьйцуш жоп ло накъост. Аьлла сацош вуй вай? Яъни иштта и сидкъ юй вайна юкъахь, я и тешам буй вайна юкъахь, я и санна тахӀаджудашкахь, ламазашкахь цхьаьна Цхьа куьг хилла, цхьа вежарий буй? Мича хӀуманца? Яъни, АллахӀ Дала шен нурлахь, Дала ша цхьаъ вар лур ду цунна, амма мича хӀуманца тахана гайташ ду вай, дахарца? Къамел ду тахана шадерриг массанхьа, хабар дукха ду. И дерриге хьехам, даӀват дахар чу бала безаш бу иза. Бусулбанийн дахар татбикъ хила езаш ю цунах. Иза оцу Сумама ибн Асал, цунна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтинарг дахар ду, муха ваха веза кху дуьнен чохь. Вала а муха вала веза. Просто так, жӀаьла санна валар ду, я шен бусулба дин лардеш, я цуьнан доза лардеш, мича хӀуманна тӀехь кхелхина сахьабаш, яъни, мича хӀуманца даржийна цара ислам дин. Цхьа кӀеззиг йолуш йолу хан чохь, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийна болуш болу сахьабаш, оцу 100 шар чохь, цара йина йолуш йолу прорыв эр ду-кх вай, гӀовгӀа дуьнен тӀехь. Цара даржийна долуш долу ислам дин, цул тӀаьхьа и 100 шо дӀадаьлча, цкъа а оцу ницкъаца даьржина дац цкъа а дуьнен тӀехь. Оцу кепара чӀогӀа дин, цу заманахь асхьабаша даржийча санна, цкъа а даьржина дац иза. Царна юкъахь хилла, сахьабашна юкъахь, радияллаху Ӏанхум, пайхамарца, Ӏалайхиссалам, кӀеззиг хан яьккхина, баттахь бен ца Ӏийнарг, кӀирнах бен ца Ӏийнарг, иза мел дукха хӀума хаа хир ду, цхьадолу дуккха а хьадисаш ца хууш, яъни пайхамар, Ӏалайхиссалам, вафат хилла, цуьнца ца хиларна и хьукм ца девзаш. Амма Ӏуламааш хилла хӀора меттигашка халифо дӀасабахийтина, асхьабаш, хӀора Ӏелам нах. Просто так дӀа а вахана, даӀват дар, ахькамаш, Ӏилманца Ӏамал яр уьш, бес-бесара хӀумаш ма ду. Нах дине кхайкхар цхьа хӀума ду, царна ламаз, марха, цуьнан хьукманаш уьш дийцар кхин хӀума ду. Эцу хӀуманаш Ӏелам нах дӀасабахийтина массо а шахьарш, асхьабаш. Амма вуьшта болу сахьабаш даӀват дар, иза доккхий Ӏилманаш оьшуш хӀума ца хилла цара. ХӀунда? Церан къамел чӀогӀа кӀезге дара, доццо дара, церан Ӏамал дукхо яра. Цаьрга ма-хьаьжжина иман дуьллуш бара уьш. Уьш гинчул тӀаьхьа, уьш боху аьлла хезча, церан дахар девзача, иман ца дуьллуш биса а ца бисара уьш. Просто цу хенахь бусулбачу нехан хӀокху дуьненна дӀахьеха хӀума дара, дӀагайта хӀума дара церан шайн дахар царна. Тахана бусулбачу нехан инзаре дукха дӀахьеха хӀума ду, дахарехь дӀагайта хӀума дац. Тахана гуш ду вайн махкахь, хӀокху ваьш дехаш долу кхузахь кху махкахь. Ӏилман хӀорд бу-кх. Тахана хьайн мактаб чу хьо дӀахӀитталур долу жайнаш дагахь а хууш Ӏелам нах бу-кх. Ӏамал оццул дукха елхьара, Ӏилма санна, массо а меттехь. Иза бусулба дин даржарехь дахар талур дара, дахар, валар, хьан дуьне, эхарт ша дерриге цхьаьний доьзна дора ислам дин. Декъа цӀена цхьа валар дацара, векъа цӀена цхьа вахар дацара. Декъа дахар дерг керстанех ду, бусулбачу нехан доьхар ду, валар ду, дуьненан арахьа дерг ду. Иза кхидӀа боху муаллифо: وقال الأستاذ منير الغضبان, боху, яъни хьалха вийцира вай, устаз Мунирул ГӀадбан, яъни хӀинца волуш волу, воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо боху шен жайни чохь, Манхаджул Хьараки олуш ду. فالشيء الطبيعي, тӀабиӀи долуш долу хӀума хӀун ду боху? أن تكون الدعوة, и даӀват хилар ду, في المرحلة الأولى, дуьххьарлера мархьалатехь, дуьххьарлера стади тӀехь. في صفوف الأقربين, хьайн гергарчарна дуьххьара даӀват деш. Бусулба дин даккха, бусулба дин даржо араваьлла ву хьайн къамелаца санна. Амма хьайн чохь дуй хьан оццул нисделла, и ду вопрос. И боху вайна. Дуьххьара мархьалат хӀун ю даӀвате араволуш, первый стадий, في صفوف الأقربين, хьан уггар гергарче дӀаволалуш ву хьо. Уггар гергара могӀанаш ду. وخاصة, къаьсттина, عندما تأخذ طابع المواجهة المعلنة, цхьа хӀума гучудаккха дӀаволалуш хилча, لأن هذه المواجهة, кечам бар, тӀеверзар долу дела, تعرض الداعية للخطر، فلا بد له من حماية. И хӀума хьо дӀадийца даржо волалуш хилча, хьо ларван цхьа агӀо ма езий хьуна боху Мунир ГӀадбанца. وعشيرة الداعية, и даӀват деш волчун гергарнаш, цуьнан тайпа боху, هم أكثر الناس استعدادا للحماية, и ларван уггар чӀогӀа дӀахӀуьттур берш шен гергара нах ма бара цуьнан. Цундела нахана и дийца волавалале цунна тӀаьхьа дара-кх, шен чуьра дуьйна шен гергарнаш оцу хӀуманна тӀехь чӀагӀбар боху. فلقد كان أول الخلق إسلاما, ислам динехь, ислам тӀелацарехь, ислам бусулба дине бахкарехь, уггаре хьалха боху, пайхамарал тӀаьхьа, بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, мила хилла? زوجه خديجة. Хадижат бинт Хувайлад яра цуьнан зуда, дуьххьара иман диллина цуьнан шен охӀланах. ومولاه زيد بن حارثة, цуьнан хьадалча волу Зайд бин Хьариса диллира, وابن عمه علي ибн Аби ТӀалиб, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, яъни цуьнан шен ма ву девешин кӀант. Уьш бара хьалха иман диллинарш. الذي كان مقيما عنده, пайхамар волчохь Ӏаш вара Ӏела хӀетахь. Цуьнан шен гергарнаш бара дуьххьара иман диллинарш боху. Цул тӀаьхьа, يقول الشيخ محمد الغزالي боху, яъни до Абу Хьамид ГӀазали вацара, Мухьаммад ГӀазали вай заман хилла, велла иза, رحمه الله. Мухьаммад ГӀазали олуш, Ихванул Муслимин, церан коьрте хилла волуш Ӏелам стаг вара. إن محمدا صلوات الله وسلامه عليه, элча, عليه الصلاة والسلام, لم يجمع أصحابه, шен асхьабаш цо гулбина бац, على مغنم عاجل أو آجل, чехке дӀа тӀейогӀучу ханна цхьана хӀонсан аьлла, яъни карайогӀучу хӀуманна аьлла кечбина бац цо уьш. إنه أزاح الغشاوة عن الأعين, бӀаьргаш дуьхьалара пардонаш дӀадехира цо церан, яъни самабехира цо асхьабаш. فأبصرت الحق الذي حجبت عنه دهرا. БӀешерашкахь шайна дӀакъевлина хилла долуш долу и бакъо хьаяьстира пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Дела цхьаъ вар, Ӏибадат муха дан деза Ӏамийра цо нахана. ومسح الران, яъни мекха дӀаяьккхира цо. عن القلوب, дегнаш тӀера. فعرفت اليقين, оцу дегнашна бакъдерг девзира. الذي فطرت عليه, Дала оцу тӀехь кхоьллина хилла долуш ду. ХӀора дог Дела вовзар тӀехь, цӀаналлий тӀехь, эхь хетар тӀехь, яхь хилар тӀехь, гӀиллакх хилар тӀехь, оьзда хилар тӀехь, и ша мел долу, дика мел долу хӀуманаш чохь долуш кхоьллина ду адам. Амма шен гондахь йолуш йолу биато, общество, цо хуьйцуш ду адам. Ӏеса валарехь, боьха валарехь, галваларехь, харц валарехь. И ша мел долу мекар, и гӀо мел долуш долу хӀума, адаман Дала чудиллинарг, фитратехь ша вовзар, цӀена хилар, оьзда лелар, гӀиллакхе хилар, эхь хетар, уьш дерриге а фитратехь дара адамийн. Цул тӀаьхьа фитратехь шен хилла долу якъин девзира оцу дегнаш. وحرمتها الجاهلية منه. Оцу жехӀалалло дӀакъевлина дара царах. Бакъдерг дӀакъевлина ма дара жехӀалалло. إنه وصل البشر بربهم. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, адам шайн Делаца дӀахӀоьттира. Яъни Дела вевзаш бацара нах, Далла Ӏибадат муха дан деза хууш бацара. Амма Элчано, عليه السلام, ван веана, зӀенаш дӀахӀиттира церан, иштта де Ӏибадат, иштта Далла герга хуьлу шуна, уггар адам лай герга хуьлуш дерг сужуд ду шуна. Пайхамарш дукха дара, сужудехь хьо Далла герга хуьлуш, Далла хьо дика хезаш, яъни массо а хенахь хезаш Далла дика, дика бохург ду, Дала хьуна жоп луш, Дала хьох къинхетам беш. Иза пайхамар, عليه الصلاة والسلام, зӀе дӀахӀоьттира церан боху адамийн шайн АллахӀца. فربطهم بنسبهم العريق وسببهم الوثيق، وكانوا حيارى محصورين. وكانوا من قبل, хьалха уьш бара حيارى محصورين, хьере болуш, яъни гӀайгӀане болуш, сингаттаме болуш бара уьш. АллахӀ ца вовзарций, АллахӀан Ӏибадат дан ца хаарций, яъни до пайхамар, عليه الصلاة والسلام, гучувалале, оцу сахьабичун Зайд, цуьнан да вийцира-кх вай, СаӀдин да. Я АллахӀ, хьо вуйла хаьа суна, хьо цхьаъ вуйла хаьа суна, хӀара жӀараш харц юйла хаьа, хьанифи дин тӀехь вара-кх иза. Я АллахӀ, хьуна Ӏибадат муха дан деза ца хаьа шена. Ша муха Ӏибадат, хьо мича хӀуманца реза хир ву ца хаьа шена. Я АллахӀ, цхьана агӀо гайтахьа шена хьайн Ӏибадат муха дан деза. Пайхамарх ца кхиъна-кх и, и лоьхуш волуш, и дин лоьхуш араваьлла волуш Шема ваханчохь, цигара рахӀибаш хьан махкахь вер волуш пайхамар ву хьуна, цо хьоьхур ду хьуна Ӏибадат муха дан деза. Аьлла юха вогӀуш волуш новкъахь вийра-кх иза. Я АллахӀ, ахь ша вихкинехь оцу Ӏибадат дар шен кӀантана ма дехкахь иза аьлла, цуьнан кӀант уггар дуьххьара сахьабашкахь ву. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цуьнца иман диллина, Элчано, عليه السلام, кхаъ баьккхина волчу иттаннах ву иза ялсаманица. المبشرون بالجنة волчарах цхьаъ ву цуьнан кӀант. Иза цу хенахь حيارى محصورين, хьере болуш, гӀайгӀане хӀунда бара уьш? Ӏибадат муха дан деза ца хууш, хьанифи дин тӀехь берш цхьаьна. Варакъат бин Навфали, ва хӀинца и вуьйцуш верг, виъ стаг вара-кх уьш, Маккахь вара и хьанифи дин тӀехь болуш, хӀокхеран нузуршна реза боцуш, кхеран жӀаршна реза боцуш, яъни хӀорш хӀун ю аша лелориг? АллахӀ Дала рицкъ луш шу бежнаш кхобу, аша и бежнаш Дела воцчунна яй, жӀарш хьалха йохку, и хӀун ду бохуш. Далла Ӏибадат муха дан деза ца хаьара царна. Тахана Элча, عليه الصلاة والسلام, ван веана, Ӏибадат муха дан деза хьаьжна, суннат билгал дина, дерриге суннат долуш ду цуьнан царна ван Ӏибадат дича. Кхин Ӏибадаташ юкъадаха а ца оьшу, керла хӀуманаш дийца а ца оьшу, цхьа виртуальный хӀуманаш, цхьа сакральный тамашийна белхаш, уьш оьшуш доцуш, ша мел долу Ӏибадат муха дан деза хьагайтина Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цхьаллиг цхьа хӀума, АллахӀ реза веш долу хӀума дӀаалаза цхьа хӀума дитина доцуш, ша мел дерг хьаала. Ерриг проблема цхьаъ ю, и ца хаар, и ца леладар. БидӀат хӀунда ца мегаш ду иза, и хӀунда ца леладо вай, ара, яъни, суннат ду-кх хьуна делахь, цул а дукха долуш. Ахь мел дукха дийцича, оцу бидӀатал дукха суннат ду-кх хьуна. Ахь суннат долуш Ӏамал йича, стопроцентный гаранти йолуш. АллахӀ Дала шен элча а ваийтина, цо муха дан деза Ӏибадат хьеха а хьеха. Изан цул хьалха иштта хьере болуш бара уьш, хӀинца элча, Ӏалайхиссалам, ван а веана, шайн Делан зӀе а хоьттий царна, суннат гайтий царна, Ӏибадат муха дан деза гайтий царна. إنه, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, وازن بين الخلود والفناء. Цо терза хӀоттий-кх, хӀаллакьхила, фана хила дӀаваларний, даим буха висарний юккъехь. Яъни, фана хила дӀавер верг мила ву? Мушрик волуш велларг ву-кх, цхьа а дуьне дац цуьнан, и дуьнен чу мел чӀогӀа ниӀмат оьцуш и ваьхнехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа ниӀмат царний, ша вичахь валлалц, 1000 шарахь вехира, 100 шерашкахь вехира, уггар дика ниӀмат оьцуш ваьхна волу стаг, и жоьжахати чу кхаьччу хенахь, цу жоьжахати чу кхаьччу дийнахь цуьнга хаьттича, мел ниӀмат эцна лаьттахь, цӀаллиго цкъа дика хӀума гина дац шена, эр ду цо. Яъни ша оцу дуьнен чу мел хетта ниӀмат дицлур ду цунна, бӀаьрг негӀар тухучу сахьтана чохь, жоьжахати чохь. نسأل الله العفو والعافية. Изан пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, терза хӀоттийна цара даим висарний, фана хила дӀаваларний юкъахь. Выбор ю-кх иза, хьала хӀаллакьхила дӀавала, вечно жоьжахати хуьлу, мушрик волуш велча. Хьайна лаахь хулуд ду, даиман дийна хилар дита хьайна, ялсамани чу. Изан мел къиза дахар ду иза. نسأل الله العفو والعافية, жоьжахати чохь. Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьацца асаршкахь вайна ма-дийццара, аьчка табут хьа а еана, аьчка, хир долуш долу тӀоркуз хьа а деана, цу чу а воьллина, и стаг тӀехула догӀу а тоьхна, 100 000 шарна кӀорга жоьжахати чу кхуссур ву, цхьана дена мичахь ву дага а ца догӀуш. Яъни аьчка цӀарах долу, цӀарула цӀе а делла, эчиг долуш долу тӀоркуз чу а воьллина, тӀехула догӀанаш а тоьхна, масийтта эзар шарна и чӀогӀа хьа а ца йостуш, кхин Ӏазап дала, оцу Ӏазапехь масийтта эзар шарна цхьа Ӏазап ду иза. Миллионаш долчу Ӏазапехь цхьаъ. Чу кхоьссина. Оцу къаӀру жаханнам кийрахь цхьанний адаман, я цуьнан вашас, я дас, я цхьана дас, и стаг мичахь ву а ца хоттуш. Эзар шарашкахь. Гатто ю иза. Ортал хьарча а вина, стаг вахьа а ваьхна къокъ аьлла, цуьнан дегӀ делла, вала а ца волуьйтуш, чуьра са дӀа а ца долуьйтуш, йовхонгахь, аьчка тӀоркуз чу а воьллина, эзар шерашна чохь ву. Иза хӀокху дуьнен чу йоккхуш хӀун хан ю адамо? Аца кӀеззиг йолуш йолу дуьнен хан чохь пайхамар, Ӏалайхиссалам, терза хӀоттийна царна юкъахь. Хьайн хӀаллакьхила, фана хила дӀаваларний, даим дийна висар ялсаманин юкъахь. Причём хӀара дуьне чохь уггар хаза хир долуш долу ниӀмат ялсамани диллича ниӀмат ма дац иза. Бакъ долуш долу, хьакъикъи дахар долуш долу ялсаманин, хӀаллакьхила дӀаваларна юкъахь терза хӀоттийра Элчано, Ӏалайхиссалам, царна. وآثروا الدار الآخرة, и эхарт цӀа хаьржира цара асхьабаш, على الدار الزائلة, дӀадер долуш долу дуьненал. وخيرهم, цо царна къастам байтира пайхамар, Ӏалайхиссалам, بين أصنام حقيرة, сийсаза хир йолу жӀаршний юккъахь, وإله عظيم سبحانه, я уггар доккха хир долу, мел долу кхоьллина воккха волуш волу сийлахь АллахӀ. И хоржу аша, я хӀара шаьш йина йолуш йолу жӀарш хоржу аша аьлла, харжам байтира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга. فازدروا الأوثان المنحوتة, эгна йолуш йолу шайн жӀарш дӀакхиссира цара, эгна боху ду цхьа тесать деш, тхулгаш йолу, хи дечигаш йина йолу хӀумнаш уьш. Ага а огуш, йина йолуш йолу, эгна йолуш йолу шайн жӀарш дӀатесира цара, وتوجهوا, уьш тӀебирзира, للذي فطر السماوات والأرض, и стигланаш, латтанаш кхоьллинчу АллахӀна тӀебирзира асхьабаш, رضي الله عنهم. حسب محمد صلى الله عليه وسلم, кхачам бара пайхамарна, أنه قدم هذا الخير الجزيل, оццул хила долу, хаза хир долу дика хӀуманаш вайна хьагучудаьхна волуш ву. Кхачам бу-кх цуьнан асхьабаш, أن ساقته العناية لهم, уьш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тергал беш, кхиабарехь. فإذا أوذوا, царна бохам хилчахь, فليحتسبوا, цара чот йойла оцу хӀуманна, яъни, хьайга кхаьчна долуш долу хало хьо ма моттийла, просто хӀума а ца хилла, хьо лаза а вина дӀадоьрзур ду, даим хир йолу ялсаманчу даржа хьаладоккхуш ду хьан иза. إذن، وإذا حاربهم عبيد الرجز, оцу боьхаллин лайш болу, жӀар лайш болчара шайца тӀом бича, من الأوثان, жӀарех, فليلزموا ما عرفوا, шайна девзаш долчу хӀуманах тасабелла уьш. Шайна девзаш долчу хӀуманах тасалойла шу аьлла. Яъни, хӀун хӀума дара? Билал Хьабаши оццул шена Ӏазап лучу хенахь, أحد أحد бохуш, дин тӀехь латтар. Оццул дукха хьехамаш хезна, оццул дукха Ӏилмано вуьзна вара иза. Цуьнга аьллера: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Ахьа ала ла илаха иллаллах, я Билал, декъала хир ву хьо. Цо элира иза ла илаха иллаллах, теша а тешна элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза кхидӀа АллахӀа шен зӀе хӀоттаеллачул тӀаьхьа, АллахӀ реза веш долу, реза волуш долу Ӏибадат шаьш дан буьйлабелча, цара чот ца йора. Ӏазаппий, лазаваррий, хадавар, кхехкаваррий, царна цхьа а чоьми дацара. صبرا آل ياسر. Яъни Ясир, Ӏамир, Хаббаб, уьш боттуш хьалаьцна, Сумайя, аввала шахӀида ю ислам динехь. Оцу Ӏазап бухахь уьш бохкучу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, царна дан гӀо а дац физически. ХӀетахь: «صبرا آل ياسر، إن موعدكم الجنة». Сабаре хилла шуна, ялсамани ю шуна АллахӀ хир ю боху. Уьш боьлуш бара хӀетахь. Яъни цара Ӏазап мел далий, самукъадалара церан. ХӀунда? Цхьа кӀеззиг хан бан яц кхара терпеть ян езаш, цу ладийна езаш. Амма ниӀмате ялсамани дӀакхочуш хӀума уьш. ХӀунда цхьа шеко ма яц, элчано боху цаьрга иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «صبرا آل ياسر». Сабаре хилла ша, шуна йина ваӀда ялсамани ю шуна. Иза царна хаалуш яцара шайна деш долу Ӏазапаш. ХӀунда уьш болу дела АллахӀца тасабелла зӀе, АллахӀе бирзина, шайн бахар ялсамани йолу дела. والحرب القائمة بين الكفر والإيمان. Бусалба динаний, куфрий юкъахь хьаьрчина болуш болу тӀом. سينجلي غبارها يوما ما. Цхьана дийнахь цуьнан чан дӀаер йолуш ма юй боху. ثم تنكشف عن شهداء وهلكى. Цул тӀаьхьа къастор ду вай шахӀидаш хилларш муьлш бу, хӀаллакьхилла дакъазабевлларш муьлш бу. Цул тӀаьхьа дӀадирзича эхартахь, ялсамане бахча, эцна хуур ду вайна, вовшах леттача керстанах, бусалбанах. Яъни толам хьаьнгахь бу, я эшам хьаьнгахь бу. Дукха хьолахь, толам хьуна дуьнен чу ца гичи, эцна дӀакхелхина волу, яъни Ясир, я цуьнан зуда Сумайя, толамца дӀакхелхина ма ю уьш, хьакъикъатан толам ма бу цара баьккхинарг, хӀунда цхьана дийнахь Ӏазап делла, оцу дийнахь сарле ялсамани чу дӀадахана доьдуш лаьтташехь, толам ма баьккхина цара, дуьнен тӀехь уьш эшна хиллехь, дуьнен тӀехь церан гӀийла хиллехь, яъни, صبرا آل ياسر. Собаре хила шайна, ала Ясир, فإن موعدكم الجنة. Ялсамани ю шуна иза. وعن مؤمنين قائمين بأمر الله. Делан амрунца гӀоьттина болуш болу бусалбачу нахах а, ومشركين مدحورين بإذن الله. Делан пурбанца хӀаллакбина дӀабохур болу керста нах а. Уьш къастор ду къематдийнахь. ХӀаллакьхилларш муьлш бара, тоьлларш муьлш бара. Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, сурат ХӀуд чохь: وقل للذين لا يؤمنون, ийман ца диллинчаьрга дӀаала: اعملوا على مكانتكم, шайн меттахь шайн Ӏибадат де, шайн жӀараш. إنا عاملون, тхо ду шуна Ӏибадат деш цхьана волчу АллахӀе. وانتظروا, хьоьжуш Ӏе шайна. إنا منتظرون, тхо ду хьоьжуш Ӏаш, бусалбачу нахе ала боху Дала. Яъни шайн Ӏамал елаш делахь, шайн жӀараш ле, шайн ширк леладе. Тхо Дела цхьаъ веш ду шуна. Хьол тӀаьхьа хуур ду вайн. Хьоьжуш Ӏе шу шайн натижа муха йо. Тхо ду шуна хьоьжуш, уверенно ма боху Дала. ДӀаала цаьрга. Аша дӀаала бусалбачу нахе, боху АллахӀ Дала. Ала, хьоьжуш Ӏе, тхо ду хьоьжуш, ала. ولله غيب السماوات والأرض. Стигал латтахь къайлаха дерг АллахӀ Далла дика хаьа шуна. Вай къайлаха дерг ма ду деллачу хир долуш долу. وإليه يرجع الأمر كله. Ша мел болу болх АллахӀе берзор болуш бу. فاعبده وتوكل عليه. Оцу цхьана АллахӀан Ӏибадат де ахь, وتوكل عليه. Цунна тӀе болх билла. وما ربك بغافل عما تعملون. АллахӀ Дела ма вац гӀофал, аша деш дерг ца гуш Ӏаш. Цундела хӀокху декъехь вайн хӀун пайда го бусалба нах шайн даӀват дарехь, шайн дин даржадарехь, шайн дин тӀехь латтарехь, уггар хьалха царна тӀехь дерг ша-ша нисван, шеца болх бар, шен дегӀаца къахьегар, ша-ша нисван гӀортар, шегара гӀалаташ дукха дӀадаха хьажар, шолгӀа дерг шен чохь, шен гергарчаьрга, шен ницкъ кхоччехь. КхоалгӀа дерг тӀаккха хьайн Ӏилманца цхьа мархьала тӀехь валахь, хьайгахь цхьа куьг далахь, кхидӀа умматна а, бусалбачу нахана а, вай хьалха а ма-аллара: إن أردت أن تكون إماما فكن أمامي. Хьо хила лууш валахь имам, فكن أمام, яъни хьалха хила хьо. Хьалхара имам хила лууш хилчи, аса нахана цхьа хӀума гойтуш къудват хила веза иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ма хилла. Нахана имам и вара хьакъикъатан. Вацара и просто цаьрга къамел деш. Шен дегӀаца а, шен масалца а, шен дахарца а гайтина вара иза муха баха беза. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ма гайттара баха а бехира и сахьабаш. Цо ма гайттара дӀа а бевлла уьш кху дуьнен чуьра, цара даржийна долуш долу хӀума тахана афакъашкахь диса а дисина. Церан цӀе яьккхича, церан масалехь, цхьана масаллина вай уьш хьабалийча, вайна вайша дахарехь, цуьнца лаца некъ карош. Баьхна бу уьш, кху дуьнен чу уггар дика бехачарах баха а баьхна уьш, кху дуьнен чу уггар дика беллачарах дӀа а кхелхина уьш, кху дуьнен чуьра арабевлча уггар лакхара йолчу меттигашка а бахна уьш. ИншааллахӀ, АллахӀ Дала хӀора стаг шена дукха безачаьрца гӀаттор ву, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «المرء مع من أحب», хӀора къонах шена безачаьрца хир ву. Лекха волчу Дала суна а, шуна а гечдойла, лекха волчу Дала со а, шу а, вай массо а голадойла Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашца къематчу дийнахь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.